Kingullermi aporfissarsiorneq sammigatsigu aamma soorlu aporfissarsiuinnaavissut. Illit nalunngisaqarpit aporfissarsiuinnaavittartumik? Ja. Ja. Kisianni oqarnianngilanga kina. Sooruna? Ajornaqaaq aporattaratta. Asuki naamik. Asuki, naluara. Aap. Taanna kingullermiguna kinamaana aporaatiinnaavissoq eqqaagiga. Eqqaamanngilara kina eqqaanerlugu. Kisianni alla itaan imaattora assaqqora ungasissumik. Pitsi. Nå, aap. Ilaqutara. Taanna. Taanna ila illit immaqa aamma eqqartorpit. Naamik. Uffami immaqa ila aporfissarsiortartoq soorlu malunnartoq. Ila. Kisianni ilaatigut paasinarsinnaasarpoq. Ilaatigut paaseriarakku ilaqutaralugu soorlu illersulaalerakku aamma soorlu. Paasisinnaasarpoq. Isumaqatigileriasaarakku aana. Ja. Aporfissarsiorunnaarlugu. Aporfissarsiorfigiunnaarlugu. Paaseqatigisalerakku. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ii, naa, illornera sakkortoq. Kisianni awkward momentilaarama. Taanna takussavarput. Ja. Qanoq isilluni? Ataasinngorpoq. Hey! Woo! Hej, Susanne. Ja, tipeqaat peerit. Uha. Imigassarsimmissuarput. Susanne. Qanoq isillutit ataatsitungaanut festersinnaavit ullukkut? Nuannisaaratta una. Kisianni takuuk biili ajortilerpoq. Naa. Suin. Qanoq ikkuttarpaa uunga? Naa, naa, naa. Haa. Kailla. Tujorminaq. Naa, puu, tipeqaat peerniarit. Ja, kammerat. Ataasinngorpoq. Aa, ja. Kaa, qujanaq naartulersimasutsit imaallaammi. Oh my God. Biilertissaqarpunga. Isumaqarpunga parterapeuteriaqartugut. Parterapeerniarta. Tusaavit imminut. Ja. Soorlu qanoq aamma. Siuteqarpunga. Ataatsitungaanut. Siuteqarpunga. Eftersavit. Aa, taqqiut, taqqiut. Oh my God. Oh. Paasisinnaanngilara qanoq isillunga aapparisinnaanерlutit. Soorlu taamaattuaannartoq. Taamaattuaannanngilatit. Ilaanngiinnartutit. Aa, tassami. Aamma uanga naartugamma massakkut. Qanoq aamma. Ja. Ataatsitungaanut eftertoqarneq ajorpoq naartusaarnaatit. Sulimmik ajortaanngilagut. Apeqqutaanngilaq. Kaa, kiffaanngissuseqalaarlanga. Angutit uanga pisariaqartippara kiffaanngissuseqarnissara. Naamik aamma qanoq aamma naartunngikkallarama aap paasinarpoq eftersuartarpugut soorlu ajunngilaq taanna. Kisianni massakkut naartusunga meerartaaliivittugut. Taava? Taavaanngilaq. Kiffaanngissuseqalaarlanga angutaavunga. Angutaavutit aap, kisianni taava aalajangerattuunnuaq. Arnaatit kisianni meerartaalerpugut. Suli qaammatikkattun. Qaammatit arfinillit. Ja, qaangiuppata. Suli piffissaqaqaagut. Peersiinnalerpara immaqa. Peersiinnassavara. Taamarsuaraasillinaassiit. Illinut aamma eftertutit aamma qanoq aamma tujormisipparma assorujorujorujussuaq. Tujormineq iserluni biilinut soorlu nuannaartorujuullunga takkuppunga nuannisaarnikuullunga tassa iserama ajorisaalereerlunga ingerlaannaraasiit. Kisianni paasinartigisunga ilaa, hallo. Hallo. Qanoq aamma? Qunguilaasutilluunniit aqianaq. Nuannaaqqusaanngilanga. Ilumut nuannaaqqusaavutit. Ali. Ilassiortornagit inuit taamatut. Sooq? Qanoq aamma? Suleqatikoraanni takugiga. Takuneqarsinnaavoq aftarsimasutit 24 timer sinnerlugu eqqumavutit. Taava unnuaruna aalajangerluta arsaattunut isiginnaarniarluta. Taava qulinut aallartimmat isiginnaariartugut. Sianerfigisaqattaaraluarpakkit, immaqa 37-riarlunga sianerfigivakkit. Illit akissanak, tujormisipparma. Tutoqqissisimatinngilalluunniit meerassarput. Takuara sianersimasut. Taava sooruna tigunngiliuk? Arsaattunut isiginnaarama. Taavami kisianni sooruna ullaarluunniit sianerama tigunngilat. Piffissaqannginnama. Piffissaqarputit. Paaja pingaarnerua uagutsinninngaanniit. Paaja pingaarnerua. Piaarinak. Haa. Taama. Eqqartorumaarparput. Tassa massakkut eqqartorusuppara uanga pisariaqartippara. Qassuvunga. Pisariaqartippara uanga massakkut eqqartuinissara ilumut. Tassa. Qassuvunga. Uanga toqqissisimanngilanga taamatut innassaguit. Oqaloqatigiit eqqaartariaqarpugut. Okay, ilumoorputit, ilumuuipputit illit. Taamatut oqaannarnak. Isumaqatigaakka. Eqqartueqatigeeqqaalaarta. Neriorsorsinnaaviga taama sivisutigisumik aftaqqissanak naartuninni. Aamma meerartaareerutta. Aap. Nej, uanga tassa. Illit maanngaanniit pisunniarit. Suli puutinngerujussuarpugut. Aap, ajunngilaq. Illit maanngaanniit pisunniarit. Taava ikani artuleruma. Illit nammineq pisuussaatit. Sisara tippunga. Nej. Sisara. Tassa. Nej, tipaqaattarniarit. Aftaqqissanngilanga. Aap. Ila. Ja. Aftaqqanngisaannaavissuutit. Inuutilluta. Utoqqaligut immaqa aatsaat. Kisianni utoqqaligut tassarpissortassavit. Ja, ja. Maani artulissanngilatit. Ja, qanormi aamma. Uanga massakkut pitsigillersorsuarpara. Paasinarpormi ila. Paasinartorujuuvoq. Soo. Ajornaqaaq aamma avaanngunarunarnermut naartullunilu. Ja. Ja. So, why? Just why? Sooq. Sooruna. Wow! High five. Prank. Nå, taamatut ersaartaateriarama. Kisianni torrallappara, ila. Kisianni. Illersorpiuk taava? Suna? Pitsi. Aa, naamik. Illersuleqaviuk? Naamik soorlu. Aporfissarsiorfigivinga. Aperisuaannaq illersornerit. Ila illersuisoqartarami aamma. Timersortoqartillugu. Ja. Illersuisoqartarami. Ilumut? Nå. Ja. Ila. Ja. Håndboldertuuppata, assamik arsartuuppata imaluunniit isikkamik arsartuuppata. Qanoq nilliassagaluarpunga? Assut, assut. Naa. Tamaat! Tamaat! Kisianni ila. Tamaat! Isertitsiniassammata inuit ilaasa. Inuit ilai. Nilliarrattaramik. Qanormita? Tusaalaassavarput. Qaa. Taavami. Eqqarsaatigivara immaqa uatsilaaq oqarfigissallugu taava. Eqqumiilaarama aamma ila tassami. Ja. Taavalu aamma isutseriat taaginnapajulluni suna. Taamaasilluni. Hej. Aammaluunniit. Ja. Isertilluarlugu. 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 Kaleeraq. Sunaana taanna nipilersugaq? Aa, timersortunut isiginnaartunga. Ha? Timersortunut isiginnaartunga. Isertilluarlugu. Ja. Isintilluara. Naa, isertillugu. Arsaattut, soorlu isertillugu arsaq. Ai, uagullia. Isertilluarlugu. Taanna isumaqarlunga erinarsortatit isertilluarlugu. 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 Aa, paasivarput. Ja. Ja, ja. Ja. Illit aamma nillianikuussuutit. Assut. Ila. Ja. Isertilluarlugu. Aamma qangami allaffitsinni eqqartorparput. Ullumikkut. Aana ullumikkuunngilaq. Taamani. Minik Høegh. Isertitsinera, Pan Amertoqarnera. Minik Dahl Høegh. Minik Dahl Høeghip, ja. Isertitsinera. Ja. Aap, uffami. Unammillaareersoq. Ja. Siilimoornera. Ja. Ingasassuaq taanna. Assut. Illit Inussivimmiut taamanikkut. Ja, isiginngilanga kisianni. Ilumoortumik, alartariaqarlunga, misigisimallunga ajorsareertut. Qanoq ajugaat Inussivimmiissimalluni? Nå, siil taakaniinngilatit. Sulisutimma? Ja. Nå. Suliffinninngaanniit Inussivik tusaasinnaaviuk nilliarrattut isertilluarlugu? Naa, kisianni isiginnaarpugut. Suleqatigalu. Takornariat isiginnaaqataallutik aamma. Aa, so, wow. Taava nilliarsuarpugut isertitsimik tassani. Wow. Aamma oqaluttut, timersortut taakkua oqaluttut. Tusaaneqarsinnaalluni aamma taakkua. Ja! Ila. Nuann', misiginneqataarunaruloorluni. Ii, nuanneq. Nå. Nå, aamma misigisaqalaarnikuuissorpoq Inuussivimmi peqataasartoq. Ja. Kingullermik tassa naggataarpoq, Maniitsumut nuuppoq. Taamaammat ukua aallakaatittarnikuusimasai Pintsittaaqqap. Takulaarniartigit aat. Ja. Så, ja, tassa naggaserlugu tassa. Bye. Pintsittaaqqamik ateqarpunga. 37-nillu ukioqarlunga. Nunarput illersorpara. Coronamik takulaa. Nuaviai, qanoq ateqarpisi pianermat? Coronamik takulaa. Tassa tamaani coronapassaqanngitsoq iseqqusaanngilluinnarput. Pintsitaaq, Pintsitaaq. Ole! Ole! Oqarfigisariaqarpakkit. Coronapassaqanngitsoq. Naamik, soraarsittariaqarpatsigit massakkoqqinnaaq. Taama ingerlaannartuarsinnaanngilaq. Coronapassaqaraluarpoq. Takuuk anisitsaattarnikuuvutit taavalu massakkut pinnguaannarlutit, soraarsitaavutit. Aniniaat. Qanormaa. 37 år, Pintsitaaraq uangaavoq. Ja, taavalu sukkaruloorlunga, ingasaruloorlunga. Waa, waa, kakkappaat, pikkorippaat. Pølsehornitortarpunga freeraangama. Ja, taavalu nuersaasinnaasarpunga. Huu, oqilavaamma ingasassuarpunga. Ja, pikkorippaat. Suliffimmi ingerlaannaq. Pintsitaaq, Pintsitaaq. Anisariaqarputit. Ja. Anisariaqarputit massakkut. Vakaava. Sumitorun suliveran. Tja. Ja. Ilinniartut saaleqineq kommuni Kujallermi ilinniartut saaleqineq. Aajuna Alfons Åberg. Suut tamaasa ataatsikkut ingerlanniarsarai. Samminiarpisiuk? Allisitsiut sammisussavarput. Taava eqqarsarlunga massakkut uumasut Sikkernerup nuallu silarsuaat. Imaallaat aamma ilissi ilanngutassiilaarpisi ilaa. Pingaartumik taama pigivat. Taekwondonik ilinnialeriasaariuk. Ilikkagaqarama. Aamma ila imaattorigatsigit. Sorivagumma. Illuusaaqqagut. Illuusaaqqagut. Suu. Black belt. Black belt. Coronartorsuaruna. Hus. Yes, tassa GUX-imi apersuineq, Taama killeqarpoq. Imaallaat aamma kiiortut qanoq isumaqarnersut paasilaarpagut. Pintsittaararuna ilaa. Tama, pintsittaarsuit tamaani. Here we go. At the top of the class on a roll. Kaa ala. It's time to run it up. Maani takunngilaanngilaq. Kikkut. Suleqatimma. Sumikkunani napparsimagama taakanngaanniit. Sooruna? Taakani coronartoqarnermi. Taava. Aamma qinnuteqarusukkama. Sumut? Aamma GUX-imut. Qullilisaartarpunga ilaatigut takugaangakku, taanna kammannguara. Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up. Yeah. Hallo, Hans. Naakpalerpit? Seqinnareqaaq ullumikkut. Ilaaraluartoq. Hansi, qujanaq. Qujanaq tassaniittuaannaravit. Qujanaq. Ih. Ja. Apa. Suit? Qunngitsoorpunga. Illillu. Qanorlimi. Suit? Suit? Apuingavit. 60 kroner. 5000 kroner. Taasalerpit? Aallalerpunga. Sumut? Maniitsumut. Maniitsumut. 2000 Maniitsumut. Suli 3000 kroniuteqarpoq. Hotelimiissaanga. Still pulling up on smoke. Smoke. Skeng in my pocket, can't see the bulge in my coat. Bulge. Like Hollow Meets Blade, man, a man got guns that'll sink down a boat. Send a young boy round with a skeng, they ain't leaving till they see smoke. Naamik maaniinniarli. Bye. Way before all of this money shit, niggas knew Hollow Man's name. They love it when I come in this gully shit, niggas know Hollow Man's lane. They know a nigga bring that next level shit, nigga call me Hollow Man Sane. Still pulling up, no messing. Illit pinsittaaqqamik suna eqqaamanerpaaviuk? Eqqaamanerpaavara, coronarluni isolereqqilluni, taekwondortoq. Taanna eqqaamanerpaagunarpara. Aja. Sunami taava ila eqqarsaatigisara? Silarsuumunippasittarami. Ja. Ila. Usimi taekwondorsuarnikoq. Aamma eqqaamavara quaannikoq. Tassa taakkua takusippagummi. Naa, sakkortoq. Nå, pinsittaaraq ajunnginniarani Maniitsumi. Ilumut. Nå. Inuushow TV. Tassa. Ja, isiginnaarutikkut aallakaatitsinerput tamaanga killeqarpoq. Pingasunngorpat tulliani arfineq-pingasunut. Isiginnaaqqikkiga, malinnaagina. Ila, neriuppunga malinnaajumaarputit. Qujanaq ullumikkut isiginnaarnut. Bye. Bye. Hej.